चौखट थौरांग कया लौथोकपा अदुगा पाइखटलंबा प्रोजेक्ट स्कीम कया मिंग होंदोकपा नतना मियामगी याइफनबा थबक पाइखटपा ngamdre हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबिना अमुक हन्ना फोंदोखरे मणिपुर गवर्नमेंट सेमदोकलबा बिल अमुक हन्ना वेबसाइट थागतुना मियामगी मत कौरी सरकार ने थागतलिबा बिल जेसी ILPS की नते अचुंबा असेंगबा बिल वेबसाइट ता अथुबा मतमदा थागतकदबनी हाइना जेसी ILPS ना फोंदोखरे अमदी सेंट्रल स्टेट का तानारगा लोकताक पाट की फिभम हेन फगतननबा होनगनी हाइना गवर्नर नाजमा हेप्तुलाना थाजब पिखरे खुरमजरी आईएसटी की मणिपुरी पाउमियंग ताबिरिबा पुपनमकपु ताराम नोक्सरी हौजुक मपुंग ओइबा पाउ बीजेपी ने सेंटर द लेंगाक लकपा सही अनि तंखाई फारकलबा फाउबा कांग्रेस गवर्नमेंट न तौरंबा चौखट थौरांग कया लौथोकपा अदुगा पाइखटलंबा प्रोजेक्ट स्कीम कया मिंग होंदोकपा नतना मखोइगी ओइबा थबक थौरम अमता मियामगी याइफनबा थबक पाइखटपा ngamdre हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबिना फोंदोखरे ngasi खुराई ब्लॉक कांग्रेस कमिटी ने सिंधुना खुराई सजो लेकाईगी इमा लाई खुरेंबी मादबता पांगथोकपा नोमगी ओइबा कांग्रेस वर्कर्स की पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस ता चीफ मिनिस्टर ना फोंदोखिबनी थौरमदुदा MPCC की प्रेसिडेंट TN हाउकिप पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी अमिन शाह खुराई केंद्र के MLA डॉक्टर NG बिजोय पार्टी के अतई थौपुबसिंगसु सरुक याखी चीफ मिनिस्टर ना मखाताना बीजेपी ने सेंटर दे हेक लाखिबदगी कांग्रेस सेल थुमगी फिबम फतबा अवांग नोंपोक स्टेट निपाल दा स्पेशल कैटेगरी स्टेट की पिरंबा खुदोंग चाबसिंग लौथोकतुना सेंटर ने सादा हुंपुतरा पुथोकतुना पाइखटलंबा थौरांग सिंह नीति आयोग हाइबा अमा सेमदुना सादा यांखै खक्ता पीरगा सादा यांखैना सेल थुमगी फिबम फत्रबा स्टेट असिदगी पुथोक हंदुना थबक तौगदबा ओइबना लाइरबा अवांग नोंपोक स्टेट सिंगी हेना अवाबो ओइहल्ले कांग्रेस गवर्नमेंट लेरिंगैदा NCA की मखादा लुपा करोड़ समापन ACA दगी लुपा करोड़ सनिपाल SPA दगी लुपा करोड़ समरी यांखै पीदुना स्टेट असिगी फिबम फगनहनबा होनरंबनी मसीदा सुनतना इंडिया की ओइना इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट ख्वाइदगी ताना लेबा स्टेट ओइबदगी बेस्ट परफॉर्मिंग अवार्ड ओइना लुपा करोड़ चहुम यांखै पिरकपदगी जानेम ससी अपग्रेड तौरखिबनी लुक ईस्ट पॉलिसी बु एक्ट ईस्ट पॉलिसी ओंदुना अथुबा मतमदा थबकता ओंथोकलगद्रा हायरगा तुमिना लैसिनख्रे स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की मतंगदसु स्टेट गवर्नमेंट ना तंगाई फदबा लंपीरबा फावबदा तुमिना लैसिनख्रे पुमनमक असि मखोगी एक्ट ईस्ट पॉलिसी हाइबदुरा हाइबदु बीजेपी दा हंगबियु प्रोजेक्ट स्कीम कयागी यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट पीबा ngamdre हाइरिबा थबक अदु मयक सेंगना फोंदोकपियु मणिपुर की डिस्ट्रिक्ट सिंह असिदा बीजेपी ने मिहुत कया माई पाकनी कांग्रेस न कया कागनी हाबदु मियाम न खंगनरबा वाफमनी थबक तौदना वा पंगांग ngangbana अवोनबा पुरकपा ngamloi हाइखि अवांग नोंपोक भारतता इंडस्ट्रियलिस्ट अमदा चक्रगा लॉ एंड ऑर्डर की अदगी चथोक चसिन कम्युनिकेशन बोटलनेक लेबा मयाम इंडस्ट्री लिंकपिउ यादे इंडस्ट्री लिंकटनबा हाइदना इंसेंटिव टोटल प्रोजेक्ट को से 30% सब्सिडी पीनी हाइना लेरंबा इंडस्ट्रियल पॉलिसी से नोइना विड्रॉ तौगदौरे हाइना प्राइम मिनिस्टर मीटिंग तौराइन अरुण जेटली दो फाइनेंस मिनिस्टर हाइने नो इबो बिजी मदु विड्रॉ तौरो हाइरगा हौगिबा डिसेंबर दो विड्रॉ तौरेगा मसी चुम्बर चुमदबरा हाइबसे बीजेपी की एक इस हाइबा पॉलिसी से मसी कराई दनो सी मसी अइना अनि हम एग्जांपल तौबै वानी मसी चुम्बर चुमदबरा हाइबसे हंबियोबा अदुना अखोइना थमजरिबसिदी मोइदा पर्सनल होइना अटैक तौबा सहीबगी वानते मोइना अवांग को भारत से इंडिया की मेनलैंड ग मानदे चथोक चसिन कम्युनिकेशन की हाइरो अमगी हाइरो अमगी हाइरो मसी मानदे हाइना कांग्रेस गवर्नमेंट हाना येंगनु मियेंदो मदुदगी मखोय अनौबा करीमता लौथोकपा विड्रॉ तौथोकपा नतना 14 फाइनेंस कमीशन दा नसाई हाइबा स्पेशल कैटेगरी स्टेट की फाइनेंशियल बेनिफिट फंगम मयामदो लोइना लौथोकरे MPCC की प्रेसिडेंट TN हाउकिपना थबक यामना तौबा खोंथी साई हाबसी हौना सानी कांग्रेस गवर्नमेंट मणिपुर पाइखटलिबा चौखट थौरांगी थबक सिंह पनबदा लोइबा नाइरोय मरम अदुना कांग्रेस लेंगाक मणिपुर अमुक हलखिगनी मसिगिदमक मिखल की पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस अक्टोबर थादा लोइसिंदुना नवंबर थादगी मियामगी अवाट अपा लैरिबा सिंह करिनो हाइबा मियामगा तानाबा हौरगनी हाइखि
MLA Dr. NG Bijoyna Congress Haibasi Karino Hainawari Libada India ki Puwarida Adumak Yauduna Leragadabani Asigumba Party Asinatana Manipurgi Awaba Kuanbangam Loy Haiki. Si autocratic power, Madhomara Lepa, si Nasi Prime Minister ki administration se, Nasi Mamai ki me Masu, IAS of Masu, autocratic me and dictatorial me. I will say, Nasi, wow, Dhar Manipur ki Wangane Sachi Bada Delhi or Buddha, Sing Wakam Jikanga. Aduna, Maman is economic advisor may answer, business house ki Ning Aduna. And the business house ki may answer, advisor, business model, run the Kuibe Arrow. JCILPS na government lan khalaki ba bill adu government yang silaga samdok sadok laba nova draft bill ama additional chief secretary home gi official website ta upload tawre miyam apam pam da wakhalol additional chief secretary home gi manipur secretariat south block ta natraga email da october tara fawbagi manungda bisilakpa yagani hairi Amaramda Manipur government na JCILPS na pisilakpani haina website ta thagalak iba bilasi JCILPS na pisin kiba sengba billadu natte Manipur government na samdok sadolak ba bill ni athuba matamda achumba sengba bill website ta thagat kadabani haina convener in charge BK Moirang sana phongdokre committee asigi office ta pangthokpa pawgami phamamada BK na makhatana Manipur government ki thawong asi akan mamawong da kandem tawi masimak na Manipur da ILPS Satna hanabagi matangda government na haksin na lawdi haba taksarabani athuba matamda achumba sengba bill adu thagatuna miyamgi mot lawraba matungda government ka phaminabagi tanja lawgadabani miyamgi mot lawraba matungda assembly da pass tawnaba assembly phambagi matam lawthokadabani natrabadi makhata na khongjang changsinnaba sem saduna leire haiki ngasi sarkar na upload torga thagleiba copy sida yauriba warol asi JCILPS na propose torokpa bill lama miyamgi ba longnaba makoi upload tawre haidana makoi na miyamgi opinion public opinion longnaba makoi upload tawre na makoi na thaglaiba sigumba bill se JCILPS na propose tawkiba bill natte masi bill se de manipur sarkar na sem sajaba adugumba makoi ge ba bill ni aduga JCILPS na propose tawkiba bill didi ai koi Makoina Taglaiba bill Siga on Tainerba, Putokpa Tongan bill Lamani. JCILPS na proposed Okiba Bill Sigi Mamingchi, the regulation of non-Manipur People's Bill 2016, Hana Mington Bani, Adulona, Manung the Yaurba contains Sing, Magi Laiba, Section Sing, Si Masisu Yamna, Eko Itoptopa, Tonganba, Adugumba, Bilni, Masida, Maming Onto Ondin Torokanda, Semdok Sadok Pakaksu Natre, Masidi Manung the Yaurba Sing Pura. Koi ona tainaba adugumba masak singni Amaramda JCILPS na Manipur da mito miyan sasing changlak pathing bagi khongjang gi saruk ama oina ngasi Dimapur dagi winger MN03 0566 ta purakpani haiba non Manipuri tarahumdoi JCILPS ki thami singna modbunga gi faraba matungda pawmi singi mangda puthokre JCILPS ki convener in charge BK Moirang sana phongdorak pagi matung innangasi mapal lamdagi pusilak iba mito miyan sasing asi laisang hidenda sariba anoba thong asige thabak sunaba contractor na pusilak kibani hairi Mapalam gi simising asi West Bengal dagi ngaktani hairi maramaduna North AOC da laiba super fast counter amadi contractor na ngasi dagi tharaga numinini gi manungda JCILPS ki office ta laktuna wakhal taminana bakhangalakle makhata na JCILPS na mitop miyancha sing changlak pathing bagi khongjang jangsin khigani faraba mitop miyancha sing asi Imphal police station da sinakragani haina phongdorakhi State amasung center ki government panaduna loktak pat ki phibam hena phaganana na bohon agani haina governor Nazma A Heptulana thazaba phongdokre ngasi governor na loktak pat amasung INA Memorial Complex ki phibam yangsin ba khongsat amada waphamasi pawmising da phongdokibani governor ki khongsat aduda art and culture ki director K Susila LDA ki director L Bhagaton su loina ki Governor na Sendragi akoiba amadi loktak pat ki haujik oiriba phibam yengsilaba tungda Moirang INA complex ki phibam yengsinbaga loinana INA museum yengki Sendrada pawmisinga unabada Moirangi khongsat asina ahanba oiraga Manipur gi sing amasung tamgi mafam sinba thungna chatuna yengsingani mahosagi leiriba phajaba sing samgat sagatuna chawkhatpa Manipur ama ohenba ngamgani haiki
This is my first visit outside, other than the social program and responsibilities I had and meeting a large number, very large number of people every day. I feel that I should see entire state during my stay over here, not only the valley, but in the hilly regions also. So I'm trying to see the area, I'm discussing with officials. I've been discussing the officials about the Loktak Lake and the problems the lake is having and how the government. Tourism Department Sindunangasi World Tourism Day Thoram Senapati District Manung Sanba Mapau Jingsu Khulda Pangthokre Thoram aduda Chief Minister Okram Ibobi, Deputy Chief Minister Gakhangam, Parliamentary Secretary M Prithviraj, MLA Yamthong Haukif, Chief Secretary Onaba Kishore, China ki Guangzhou da India ki Consul General Oiriba Silas Thangal, Manipur Sarkar ki Consultant Dr. R.K. Nimai Susaruk Yakhi. Chief Minister Okram Ibobina Malem Gilam Koibe Singna Yanglibasi Mahosagi Fazaba Aduni Housing Matamgi Fura Dalal Singnate Tourism Asi Senfam Yamna Tadadana Sel Tumgi Pipam Pagatnaba Masung Tabak Piba Malemgi Oina Kwaidagi Saukalagliba Industry Singi Manungda Amani Mapau Jingsu Khulgi Mahosagi Fazaba Sing Ubada Chief Minister Nanungaiba Fongdok Laduna Khulasida Infrastructure Khara Semgat Pagaloinana Akoibagi Tangtaba Pibam Amalairabadi Lam Koiba Singi Lam Tungpam Ama Semgat Payagani Kunja Singna Mahosagi Fazabasi Ngakuna Tamnaba Uya Yantat Piganu Haiki Khulasida Mobile Network Fangdaba LPG Gas Agency Ama Hangdokpa Tourist Auditorium Ama Sabiyo Habasi Government ki Maikaidagi Mateng Pangbagaloinana Khulasi Lam Koiba Singi Lam Tungpam Ama Ohenaba Hotnabada Kusaminasi Haiki Deputy Chief Minister Gakhangam Kungangasi State Asigi Heritage ni Kungangasigi Mahosagi Fazaba Top Pamasak Asina Soidana Lam Koiba Singi Lam Tungpam Oigani Mahosagi Fazaba Sang Aman Sing Yokaptuna Fazaba Resort Ama Oinanaba Appeal Tauki Thoram gi Saruk Ama Oina Tangkhul Natki Oiba Thoram Sing Utki Tungda Chief Minister na Guest House Ama Sangaki Manipur Tourism Forum na Sinduna World Tourism Day Thoram Physically Challenge Oiraba Singi Tour Program Ama Sandra Amasung Lamdan da Punduna Pangthokre Lamdan da Pangthokiba Thoram aduda Forum gi President Thangjam Dabli Bisnupur ki DC Hare Krishna MMTA ki Thaupuba Sing Susaruk Yakhi DC Bisnupur na Disabled Sing da Khudol Tamduna Pungning Thaugatki Forum ki President Thangjam Dabli na Tourism Haibasi Naha Amadi Masamau Phaba Khaktagi Natte Masidi Angang Ahal Disabled Amadi Mipum Khuding Makini Haiki World Tourism Day Gamari Lenana Mudagi Joint Director Peter Salam Amasung Imphal Municipal Council Corporation ki Corporator Y Lukamani Member M Citrana Singbana Awareness Kaloinana Lamtu Sengdopi Drive Pangthokre Mahabali Seba Samiti Or Thumbutong Maira Paibi Amasung Mahabali Road Maira Paibi Kusam Naduna Mahabali Laisang Amasung Masigi Akoibada Lamtu Sengdokhi Sahitya Academy Amadi Progressive Voluntary Organization Manipur na Sinduna Aiba Pelem Jogendrajit Singhi Nomagi Oiba Birth Centenary Seminar amanga CMDU Holder Pangthokre Thawamaduda Sahitya Academy Kolkata gi Editor Gautam Paul Manipur Language Advisory Board Sahitya Academy New Delhi ki Convener S. Bihari Progressive Voluntary Organization Manipur gi Advisor Ibotombina Maru Oiba Miyoi Sing Oina Saruk Yakhi Pelem Jogendrajit na Iramba Yaifayumba Lon Kauba Lairiki Mari Subakhunam Amasu Phongki Session Ani Thokna Pangthokiba Seminar Hongdokpagi Thoramda Manipur Language Advisory Board Sahitya Academy New Delhi ki Convener Beharina Pelem Jogendrajit Asi Manipur ki Culture Amasung Literature da Khudol Kaya Tamlamba Misakni Mahangna Iramba Amadi Paikhatlamba Thabak Thoram Sing Tigatuna Nainaba Sungani Haiki Naga Turel gi Mathak Kupada Gari Parking Oina Basem Sabagi Thabak Loisilak Labasu Turel gi Nagyata Lebelambi Sing Samjin Dabadegi Miyam na Sathok Tasin Tawbada Tawna Kudong Zadaba Mayuk Nare Dukan Phambasing na Phongdorakpada Turel Mathak Kupagi Thabak Loisin Kiba Tha Anirom Handkrabasu Ngasi Phawba Nagyat ki Pibam Samjin Dabana Miyam na Lambi Sathok Tasin da Awaba Mayuk Nare Thabak Subasing na Khazil Lamba Jinga Sing Hauzik Phawba Lokthok na Thamli Mari Lenabasina Atuba Matamda Mijang Sangbiyo Hairi Ada isi kano tok dam na maram mo dana sida chu dum loi thingjala lairam na po chu ambok sitreba
angang no be like su tamba de imung manung gi pu ba yang wa re khoi sigi jaga no mu chara ta de phamjeri ba khoi dukan phambi mayam ching sigi awa ba ing birga mari ba authority na khoi sigi matek se da lebak hapsan birga mayam ji ongtang awa ba ji ongtang kon bi na sarkar gi maikaida ISTB gi maikaida khoi dukan phamjeri na ai khoi na ga hajeri Manipur University ki NSS Cell amasung Information Technology Department sinduna Digital India gi matangda workshop amangasi MU gi centenary hall da pangthokre tawramaduda Manipur University ki Vice Chancellor Professor M Dhaneswar School of Social Science ki Dean Professor N Lokendra NIC Manipur gi State Information Officer KS Rajan Information Technology ki Additional Director M Deban Manipur University ki Registrar M Samkisur Singba miyoi kayana saruk yakhi NSS Cell gi Program Coordinator Dr. K. Sitaljitna matam amada che the document kaya thadok thajin tawbada changlamba matam amasung thengnaramba kudong chadaba sing kharadang oirabasu kakthanaba hotnanabagi damak thaurang asi miyamna kanaba launanaba workshop asi pangthokpani haiki Lakadori ba Taramathoi suba Manipur Vidhan Sabha Mikhalda Congress MLA Kunsuna Kaba Ngamlaroi BJP Sarkar ama Manipur da lairagani haina BJP gi wangangloi Dr. Nimaichan Luwang ngasi Major Khalda laiba Manipur Legislative Assembly gi Guest House ta pangthokpa paumi singa unabada phongdokre mahangna makha taraduna Manipur da sahi taramanga sasan tawkhiba Congress Sarkar itihas ta lehoragani matam sangna Sarkar lairaklabasu Imphal Ziri lambi amadi Imphal Dimapur gi lambi gi phibam phagathan mangamdre Senja Tumjagi Watok na Pik Thale Habina Sigma Maral Sibu Wafum Kaya Pongdoki. Corruption gi thakta asyam na wang kraba makoi na development work ta phajanam ta tawbungam da ba kaithil sare johar kabak habada ninghai ba adagi ima kaithin sare mayam khangbi jungai chekhai lere ninghai lere yaripuk bazar ninghai lere hanakta naunamu thobal bazar da sang machama Bazar Mazam Sai, Aruzu, Namjadana Zwar Hadrapsu, Namjadan Lere, Sigum Bakaya, Makogi, NT, incumbency factor by Amlapasina, Congress Yamuhalapui, T. Asa Latre, Barwat Apumberzu, Congress Namuhalapakani Habse, a Koi Sahi Kun Bavudi, Madugi Mang Latre, Maramaduna, Andaki Asida, Congress Ase, Turani, Congress Sakar Sindoga, BJP na Luchimba, BJP government ama soina lani haina thajai Wogai Kendragi Irong Gram Panchayat ki oiba mifam ama BJP Wogai Mandal na sinduna Irong da pangthokre mifam aduda mari lenana wangang khibasingna Wogai Kendra da BJP gi ithil awangba thakta leire miyamna BJP da thajaba thamduna party bu saugan arakle Irong GP gi polling station manga gi voter lising mari chahum hena BJP da saugan anabagi warep laure hairi National Food Security Act ki Hyangthang gi praja singi cheng miyoi kharana kudong chaba lauduna leire haina Hyangthang apunba maira paibi lup na phongdorakle lup asigi secretary Sarangthim Ingalena haikibada napsagi wathok leiriba asi Hyangthang da thokdana ba haiduna local club amadi maira paibi lup singna mifam pangthokduna niyom sumna phangana ba honaringaida miyoi kharada piraga lemhauribana mayumna paisinduna thamba amasung yanthokpagi thabak chathari ration card pidriba fawba seng laudana ba warep laure haiki Central Social Welfare Board ki makhada Manipur State Social Welfare Board ki anoba chairperson oina Maisnam Priyomalabu hablak kibaga loinana ngasidagi official oina thabak paiba hokre Social Welfare Department ki chairperson ki office ta pangthokpa pawgi mifamda M Priyomalana haikibada mahakna ngasi fawbada nupi amasung angangi damakta tawkhiba amasung lawkhiba tawdangbu sakhan biduna chairperson oina hablak kibani Mahaki ahan ba khongthang oina kana lejadraba amasung miyot minai mayok naraba nupi singi mahausagi punsida lahana ba honagani family counseling for stay home gi khudong chaba phangangani haiki budal lairiba nupi singi oiba development program kaya ama pachetti haiba agi wakhanda thami aduga loinarna nupi gi amadi angang singa mari lainaba scheme sing NGO singa kusam naraga Hamoy sengna habak tawminadagani Moirang Municipal Council gi manungda Bisnupur District ki Additional SP Victoria ne lusingba police team amana ngarang numidang drive chathabada yungau amadi yungang kaya phagatuna miyam mamangda mai thaduna manghan khre lakadawriba mikhal gi saksel tawang lokhatpo aina drive adu chathakibani
ड्राइव अदुदा युंगांग बोतल यांखै अमदी युंगाव लिटर समंगागा लोइनना बियर बोतल खरसु फागतपा ngamखि फागलबा युसिंग लोकल मेरा पाइबी अमदी काउंसिलर सिंगी ममांगदा उtlaba matungda पुलिस स्टेशन ममांगदा मै थादुना मांगहनखि Additional SP Victoria na mayai kaban ni sa sizinaba miyoy sing tattana farabasu kanaba fangdabadagi tangay fadana drive asi sathabani haiki. अखोई साइट की ऑलरेडी पब्लिसिटी हाना चथोए अदुगा अदुगी मतुंगिना ड्राइव चलगा कोई फाबनी अदुगा हाई रिपोर्ट सिंग एंड कोई एक्साइज सिनबा याउगी मोय फाइन तोबा याउगी अदुबा हंजन हंजन ना अखोई सेम डिफॉल्टर से हंजन हंजन फाबगी सु कोइदा थेंगनरे अदुना हाई रिपोर्ट सी खनरगा लोगी मतुंगिना करी करी खरा कन बचरा पिबा याबगी हाइबदो कोई खनबता Iramdam kanba Imalop ki President Ingthozam Thaba Debina Maira Paibi Singna Kayarak Hanna Nisayon ba amadi sabagi mayokta drive chathabada yadrabanina police na ain gi matung ina pirakpa dandi adu masana yana laugadabani haiki. Schedule Tribe Demand Committee na changsiliba mitai maitai bo Schedule Tribe ki list ta salhanna ba khongjang asibo Indian Intelligence na insinduna changsilhan ba khongjang ni haina University na phongba lairik amada palli ba wafam asigi mayokta court case ama file tawragani haina committee asigi convener retired Colonel Lokendra na pawmis na phongdokhre Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifamaduda mahakna lairik asida palli ba wahai sing akan mamawong da yaningde lairik asina khongjang asibo na thaina chatna ba hotna ba wakhalol mali Lairik asida yauriba objection oiba yaba wahi wata singa sigi mayokta law court ta thengnagani haiki. Manipur University kumba amana published over lairik amada hari wafam se charon shuron tak chahi cha kaya archive te lai hobe to lairik amada asigum arahan ba ma yawbse si akhoi am strongly civil drive demand committee condemn to yin si aduna natana moini ribajigi intention se chaliba thangjeliba social movement के खोंगथांग सिबु डिरेल तौनबा नाथैनबा गुरुंग चलनबगी अदुगम इंटेंशन नि हैना पोइंसिल ट्राइब ना याम हक्सिना लुना लवी अदुना मसिगी लारिक्स ता यावरिबा ऑब्जेक्शन ओइबा पोर्ट सिंगसि मागी वाहि वताम याम से असिदा खोई मसि कनो द कोर्ट की मतेंग लौगनी लॉ सूट फाइल तौगनी लीगल सूट फाइल तौगनी कोर्ट पुखटकनी Senior journalist Yambim Labana Hauriba Ihawasi Army Intelligence na insinduna hauba ihawni hairibasi ihawasi da yawba miyoy sing hatto o haibaga chap manai masigi matangda open debate tawna si haribasu yai Lairik asibu iriba aiba ahumna kudam tangdam puthokpiyo puthokpa ngamdrabadi leibak miyamda lale haina sengdokpirako Paliba government asinasu miyamgi khanduna dimanasi fangnanaba thaudang lobiyo haina appeal tawkhi Amaromda retired Lieutenant Colonel Rajendrana Lairik asida paliba wafam asibu kanana insilliba tawhalibano haiba miyoi puthok haudrabadi tungda awaba kaya lakani aduna athubada case ama soidana tawragani low court case tawrabatada asengba adu thoraklagani haiki kanana izin lapano kanagi brain child no su puthonaba case ma soidana hawragani masi advice tawrai ukil mayam na su ai na su dum koina su bhab tawrai Sina case or kanda atai sainurubagi ngaunurubagi karimta kano tawde mari mari loina singthorani ado who is the real patriot ado matamnu da dum khangni Transport Department na high security registration number plate asi kariguma makhalgi security ga mari leina ba masak amata yawdabana register tawsilaga thamba isam chamba common number plate ni high security haiba wahi asi lokthokpham thoi haina Bharatiya Janata Yuva Morcha Imphal East na khangalakli Manipur Sarkar da hauzik phawba number plate asi nappagi thabakta lupa kaya karak khrabage lanai farm amada sinaduna number plate asi nappagi thabakta thariba asi karamba term and condition gi makhadano haibasi transport department na athuba matamda Manipur miyam da khangan biu hairi hauzik phawgi marak thana break ama
Manipur CPWD Contractor Association Changangai Airport Sinduna CPWD ge Special Director General Mukesh Bizna Manipur da ahan bo ina laktuna state asina paikhatliba central project singi semgat sagaliba singyang sinkre Mahapung arang numidang Manipur CPWD Contractor Association na harau tayamna opagi thorom ama chingmairong da laiba classic grande da pangthokre thorom aduda CPWD ge Additional Director General Pramod Kumar Chief Engineer Arvind Amade Association ki President Ajit Sharma Susaruk Yaki Contractors sing na thengnari ba khudong cha da basingi matang da Director General da memorandum ama supisin ki Director General Mukesh Bizna Contractors sing na khudong cha da ba ama tholokpa matamda higher authority da chatpagi mahutta mangonda haktheng na pau pibiu haiki Kindly don't hesitate ki we should not go to the senior officers. You are welcome to go to all the senior officers. We have been stationed here by the government of India only for the purpose, and now the present central government also is taking lot of efforts to uplift. Association ki President Ajit Sharma na Manipur dang asi phauba CPWD ge Director General amatana lakhidre handak Mukesh Bizna laktuna paikhatliba thabak sing yengsinbada thagatba phongdokhi Waifai Jati gi Laurok Pantha loiraba matungda pangthokpa ahum suba state level Thangjing Festival ngasi makhal mathel kayagi nat ki jagoi isai ge loinana Senapati district ki manung chana laiba Laifong Waifai village ta pangthokre State level Thangjing Loop Celebration Committee na sinduna pangthokiba thoram aduda IFCD gi Minister Ngamthang Haukip PHED gi Minister T Manga Waifai amasung Waifai People's Council gi President Khatko Thang Baitina maru oiba miyoi sing oina saruk yaki Tongan ba Waifai Jati na kuntaba khuldagi lakpa miyoi sing na saruk yaduna pangthokpa thoram aduda Sili Langliba Committee gi Secretary Dr. Thayong Waifai na phongdokibada kumhai asi hana Sadar Hills ki Salam Patong Village ta anganba matamdagi pangthokpa haurakibani haiki Thazing lap hairi se koi thazing hai besidi koi ge autumn season hai na bani August September October tha da koi na ipui passing na koi 1755 taki koi Chin Hills da lerami ngai da sigumba festival se koi Chin Kuki Mizo Zombie group ta ahan ba koi gi good hai se festival si sumpang thoramba pot se koi Manipur da tarpa matam da 1830 da Saram Patong hai ba khun sida Senapati district sida koi ni han 1830 sida sigumba koi festival se pangthom me Manipur State Kala Academy na sinduna Hizam Angahal Memorial Lecture ama Deb Literature Center DM College Campus ta pangthokre Contemporary Indian Literature da Sairengi Critical or by Assessment haiba team da pangthokiba thoram aduda Cotton College ke Professor Pradeep Acharya Manipur University ge Culture ge Vice Chancellor Professor N Khogendra Susaruk Yakhi Thabakta ki Potharaba Lieutenant Colonel M Ranjitpu MPCC ge ex-serviceman cell ge Chairman oina hapkre National Institute of Technology Manipur amasung Northeastern Space Application Center Silongma kusamnaduna Space Technology ki potential haibasida awareness program ama Langol da laiba institute asida pangthokre thoramadida NIT ki director S Birendra Northeastern Space Application Center ki director Raju Deputy Director NM Desai Susaruk Yakhi S Birendra na Space Technology asi haujiki matamda yamna tangai fadaba ama oire masi hiram khudingda sijinnaduna kanaba ikhoina phangli khudong chaba asi lamdam asigi scientist singna launanaba hotnagadabani haiki Autonomous District Council ki hapkiba oza chama kun loksinbagi thabak namsinduna thamba thawong laibak thibani haina hana minister oiramba RB Mingthing na phongdokre Pandam ki office ta pangthokiba paugi mifam amada mahakna lisingama samapan humputara dagi lisingama samapan marfu phawagi manungda singi district singi ADC gi makhada leiba school gi oza sama kunlom lauki oza singa sigi service conditions sing yenglaga Manipur government na sahi asigi April 13 da phamkiba cabinet mifamna oza sing lausinaba warep lauki Warep asigi matung inna director na tangai fadaba thabak sing lokhatnaba mapok thongba officers sing na khangan ki adubu ngasi fawba tha ani helaba fawba namsinduna thamba asi laibak thibani cabinet ki warep adu ikai khumnadaba makok thongba officers sing yathang thawoidaba asi government na miyang sangbiu haiki
बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की तोरबुंग बंगला वार्ड नंबर 6 की मफम सिंगदा कनागुमना लम लेबा नत्रगा योनबदा तोरबुंग एरिया लैंड प्रोटेक्शन कमिटी का हाना तानबिरमु हाइना कमिटी असिगी कन्वेनर पेबम ओंबी थाजमान बिना पाउमी सिंग फोंदोरकली मणिपुर प्रेस क्लब पांथोकिबा पाउगी मिफम अदुदा कमिटी असिगी थौपुबा मियोय कयासु सरुक याखी कन्वेनर न मखाताना तोरबुंग एरिया वार्ड नंबर 6 असि यामना पिकपा खुंगंग अमने खुंगंग असिदा कनागुमना लम योनबा नत्रगा लैबा मतमदा कमिटी गा तानरमद्रबदी मदुगी तुंगदा थोरकपा दायित्व पुमनमक मसा मसाना पुजगदबने लोइनना सरकार की ऑफिशियल सिंगनसु अथिंगबा असिगी मायोक्ता थबक तौबिगनो खुन्नसिगी लम नोमा नोमगे तोंगान तोंगानबा कम्युनिटी सिंगदा योंथोखिबना खुन्नसि तुंगदा चयतनबा कया लाकदबा लैबना कमिटी असिना वारेप असि लौबनी हाइखी Ngarang Nauria Pakanglakpa Kendra की बूथ नंबर 21/9 की ओइना बूथ लेवल इलेक्शन कैंपेन कमिटी सेमले हाइरिबसी चनबा यारोय मसीदे सेनबसिंग बीजेपी थुगाइनबा होटनबनी मखोइगी मथक्ता चपचाबा एक्शन लौगने हाइना नौरिया पाखंगलाकपा बीजेपी मंडल की प्रेसिडेंट एन जितेंद्र न फोंदोखरे मंडल की ऑफिस ता पांथोपा पाउगी मिफम अमदा महाकना स्टेट अमसुंग नेशनल लुसिंगबसिंग न हाइरकपगी मतुंग इन्ना केंद्र सगी पोलिंग स्टेशन खुदिंगी बूथ लेवल इलेक्शन कैंपेन कमिटी सेंदुना नेशनल प्रेसिडेंट इम्फाल लाखिबदा अयाबा पिरंब लैरबनी मसीदा मंडल की वाइस प्रेसिडेंट अमसुंग एग्जीक्यूटिव मेंबर नि हाइजबा अनिना बूथ कमिटी सेमले हाइरिबसी केंद्र असिदे लैरिबा बीजेपी की इंटीग्रिटी थुगाइनबा चथबनी मसी चनबसु यारोय मखोई की मथक्ता चपचाबा थबक लखलगनी हाइखी 1/9 कैसाम लेकाई मखा लेकाई की बीजेपी की बूथ लेवल कमिटी सेमेना अमुक थोचले मचिना नौरिया पाखंगलाकपदा लैरिबा कोई बीजेपी बु नुसिबिबा मियामदा सयेतनबा चममनबा मा थोहले अरु हाइबा मिवैसिगी मथक्ता अखोई अथुबा मतमदा बीजेपी नौरिया पाखंगलाकपा केंद्रना एक्शन लौखलगनी Ngarang numidang pung mapan makhairom taba matamda Imphal Police Station gi manung sanba Sagolban Nepra Menjor lekai de leiba langpok lakpam bi de zagi yum gi thongal de sakang da singna bom pokhai hankre ai gi ni singna ba bom adu pokhai bada yum gi satar amadi thong thongnaw gi mingsel khara kai benatana media sok apan yaw khide Police ki team amana mafam adu da tizin bagi thabak chathabaga loinena case sama lokhat khre bom adu kanana kari gi damakta pokhai helambano haiba chapchaba khangdri Lingkhat pada ngariba Manipur University of Culture thabak laubada mawong tadaba kaya yawi habedagi ngasidagi desamna solon sinkre hiramasigi matangda desamgi office ta pangthokpa pawgami famamada vice president ahaibam ananna phongdokhibada university asigi thabak laubada aran ahui kaya yawi khangbadagi desamna semdoktriba fawba mioi lauba yaroi haina khanganba laikhrabani Adubu University asigi Vice Chancellor amadi Registrar na Supnam Sasanda qualified oidaba mioi kaya laukiba asi desamna yaba ngamloi mamangda pangthokiba thabak laubagi changyeng chatnaba yaroi hangadabani handriba phawba ngasi solon sinkiba thong hangba yaroi haiki Sigumba amotpa aduga sigumba ekoigi ama ekoi corruption na yumpham oraga nepotism amadi favorism da yumpham oraga anda logiba adugumba sigumba ujasing ase masi chanaba yaroi masi gi dpc se hangadauni aduna ngasi masi gi dpc se masi athu modam hanri bawa ekoi ngasi bc office se thong lonjan jare aduna karigumba gamenga masi hoiga family di bawa karigumba hirmasi matangda solution ma procti bawdi bc office se masi matang tana koi chho lonjan jare habisine koi thamjani ge Imphal East ki Singmairong da leiba Greenland Square da Axis Bank Singmairong Branch Deputy Chief Minister da khangam na hangdokre Thoramadu da East Axis Bank ki Regional Head Sunil Gurbaksani amadi Awangnokpak Circle gi Circle Head P Patnaik susaruk yakhi State asida Axis Bank Branch Nipan ATM Buttara taruk leire India gi oina Axis Bank asi Lanai Bank ki manungda khwaidagi chawba ahum subani haina Sunil Gurbaksani na phongdokhi Deputy Chief Minister ga khangamna state asida bank masing yam khalakpa si aphaba khongthangni bank ki kana belauduna sel thumgi phibam phagana bahona gadabani haiki Mamang sahi gi April thada nganglo lokol da sina phangkiba MD Nafsat Khan misi ga mari lenana semkiba JAC gi miyoi sing police na phana na batanari besi laibak thibani haina JAC gi co convener Aribam Aziz na phongdokre Kachigau da pangthokiba pawgi mifam amada laikhidraba Nafsat Khan misi ngasi police na tigatpada senabani haiba Kachigau makha laikai MD Azmi Sahagi yumda ngarang numidang khoisaunaraba miyam changlubada yum manungdagi nongmai kapthorakpani
नोंगै कापथोरकपदा मियोय मरीरोम सोखी पुलिस लाक्तुना इरांग अदु लाक्सनबा होनरबसु अजीज फाबगी महत्ता मियामदा ओइना अनसिनकी अजीज नमहाकी युम अदुगी अकोयबदा इलेक्ट्रिक करेंट थाजिलमलगा नाकलमदा नांथोखिबनी मियामना सावबै हेनगलक्तुना युम मै थाबा होगतपदा मियोय खरना कन्ननबा होनबदा एमडी सदाम कौबा नुपा मचा अमा मै थाजिलमबदगी चिंगबदगी लेखिदबनी मियोय अमा हाटपदा सेनबा मियोय अमा खंगलबा फावबदा पुलिसना फाबगी महत्ता JAC दा ओइना अनसिनदुना JAC गी थौमिसिंग फाननबा कोइतान तानारिबसि लाइबक थीबनी मरा लेबा मियोय कनखटलगा चेन चोंगलिबसिंग दा अनसिनलिबसि खुदकता लेपु मिसी असिदा अचुंबा वयल तौबिदुना मरा लेबसिंग फागतपियु हाइखी महैरोय तोंग्रम सुरेश मिसिगी मतंगना सेमखिबा JAC ना ngasiदगी मुथले हाइना को कन्वेनर RK ओंबी तोंबी सनाना फोंदोख्रे मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा तोंबी सनाना लैखिद्रबा सुरेश की अपोकपा अपोकपी अमदी मसिल मनाव सिंगी अपाम मतुंग इना JAC मुथतपनी गवर्नमेंट ता डिमांड तौखिबसिंग अयाम्बा फंगले लोइनना महैरोय लुपसिंग खनारबा मतुंगदा हंदकी एकेडमिक सेशनसी कमथोकपदसु यानारे हाइरी मपा नदुगा मागी इमुंग मनुंग सागैना तै हाइतारे माखोगी कलिक्सिंग असिना JAC खंगंदना नाथैरगा लंबी अनी फांगबगी थबक चंगसिलकपा सिदै कोइ पेनदबदगी पुलिस स्टेशन दा अनिरक ngaraanga थारगा अनिरक खनर चैनबा लौनबा फावबी यावरे मरम मदुना मखोगी इमुंग मनुंगना JAC बु याम नौसित थवोइरक्तबा इंथोपिरकपा बवोंग असे कोइ लेपाक मियाम दा खंगलगा ngasi JAC ना कोंफम ngasi मक्तदगी कोइ हाइबा चंगसिलंबा कोंजंग ngasi कोंफम हंदोकचरे हाइबदो स्टूडेंट बॉडी सिंगमदि लेपाक मियाम दा खंगनजबा असेंबली दा पास तौखिबे बिल कनाना नमसिंदुना थमखिबगे हाइबा मियामना खंगमिनबा मतम ओइरे हाइना MLA RK आनंद फोंदोख्रे वफम असि सिंगोंलै मखोंग इरेबा कनबा लुपलैन अपुनबा चेकलाना सिंदुना पांगथोखिबा अनिरक सुबा स्टेट लेवल मैथमेटिक्स समझली इंग्लिश कॉम्पिटिशन की मना मथुम यंथोपगी थोरमदा फोंदोखिबनी थोरमदुदा कोदमपोक्पी जिला परिषद की मेंबर एल सूरचंद्र सुसरुक याखी मकोंग मथंग तारबसिंगदा मना मथुम पिदुना पुकनिंग थौगतखी MLA RK आनंद मखाताना हौजिक मणिपुरी खुनाइदा माइकई कयादगी सिंगनरकपा कया थेंगनरी सिंगनरकपसिंग असि सही चा कया लिसांग सिटना लेरकपा नेशनल कैरेक्टर ना मायोकनदुना लागली इंडिया गवर्नमेंट की माइकईदगिसु मणिपुरी इंटीग्रिटी अमदी यूनिटी दा मिपाइनिंगै ओइबा थबक कया चथदुना लागली फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की मतंगदसु सेंटर की पुक्सेल सेंगबा वाटली असिगुंबा पुक्सेल सेंगदबसिंग असिना मणिपुर दा चरांगनबा फिबम मायोकनहनबनी मसिदगी कोहन्नबा अखोइगी नेशनल कैरेक्टर हेना चसिलहनबा मथौ ताई हाइखी अदकी होगिबा तांग पाथोइदा JCLP दा सेट तौगिबा हाइबताई डेडलाइन असि तोवान तोवान मूवमेंट मयामन तौगरे हाइबा वाफम लाई द स्वाइसिदा अखोइदा आइगी माइकैदिगी इने यामना चमचमना थमजनिंगबसे होय तांखक क्यादा कोई मैम ये नब मैम लेरगसो कोई बिल लमदी प्रिपेयर तौन पास तौरब बिल से मसे पास तौन थमसे कनागी रिस्पांसिबिलिटी दो हाइबसे मसे मेरे कोई परमिनर मसे who is the culprit, who are the culprits मराले सकनानो से आइडेंटिफाई तौन बिचम ब्राइन कले सही एसगी थिया मेगाचंद्रा जर्नलिस्ट अवार्ड 2016 ISTB न्यूज के एडिटर इन चीफ ब्रजेंद्र निंगोमदा पीनबा इराबो सेलिब्रेशन कमिटी ने लाउथोख्रे मतम अमगी सकनाइरबा खोलाव पाचे की एडिटर लैखिद्रबा थिया मेगाचंद्र की मिंगदा इमुंग मनुंग अमसुंग खोलाव थखाई सेफोंगना कटपा मना असि लमदम असिगी प्रिंट अमसुंग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ना जर्नलिज्म की लमदन लौरिबा ममल नाइद्रबा थौदांग अदुबु सिंगथादुना सही की इराबोट सेलिब्रेशन कमिटी मणिपुरना जननेता इराबोट की मपोक कुमन थौरमदा लांथोकपनी थासिगी कुंथ्रादा इबोयाइमा सुमांग लीला सांगलेंदा पांगथोकपा जननेता मपोक कुमन थौरमदा मना असि खुसिनगनी मना असिदा सेल ओइना लुपा लिसिंग कुन अमदी साइटिसिनमा यावरे हौखिबा ममांग थागी कुनिथोइदा मयांग इम्फालदा खना चैनाबा थोखिबा थौदोक अमगी मतंगदा हौजिक सोक्तुना लैरिबा वांगजम इंद्रानीना थौदोक थोखिबा निमित अदुदा नोंगै कापखिबगी थौदोक लैखिदे हाइना पाउमिसिंगदा फोंदोरकले ngasi nungthil manipur press club ta mahak masa laktuna paumishing da thogdok thokibe nimit aduda mahaki mayanupa mainam khelendrona mahaki anaba hangba lakhi matamadu da mahaki sumang da miyoi khara khana chaina ba thokle habadagi mahak yengba thorakpada mayamna mahakku nasilambadagi hauzik phawba hogatpa ngamdana lairi निमित अदुदा नोमै कापखि हारिबदु साखी साबोन पुथोकपा ngamgadaba kana सुलैते पंहाय हाइजिनबनी युमदा लैरिबा महाकना नोमै कापगी मखोल ताहौद्रगा मियामना मतौ करमना नोमै कापखि हाइबगी मखोल ताहौरिबनो हाइना हंखि साखी साबोन पुथोकना सिगी निपाने नुपि कापनबनी हाइबा
पुथोकपा ngamgadaba lay ponte mo panghai hai ba ni medo ni galengdana lay bayanga nungay mo kondi tadraga mo na nungay kapin panghai ay mo fisu NSS Sayol Thoramga Mari Lenana NSS Unit Moirang College gi Afaba Volunteers Singi Appreciation Certificate Yantoktuna Pungning Thogat Kre College asida pangthokpa thoramda Principal Dr. K. Anand amadi Vice Principal N. Deva amadi College asigi oja singchu saruk yakhi Volunteers tara khangatuna Appreciation Certificate khusinabagi manungda N. Kingston amadi Vidya Sagarbu Best Volunteer gi mana pikhi Mahairu singi maikai digi oja singda asamba kudo potpiduna oja singbu ikai khumnakhi Hindi lol chakot hanabagi pandamda BSNL Imphal na chatharakpa Hindi thakhai ngasi BSNL Bhavan gi conference holder loisin kre loisin bagi thoramda BSNL Imphal gi GMTD NI Singh DGM SM Singh amadi atai masak naiba official kaya saruk yakhi wangang khibesingna Hindi lol gi tangai phadaba amadi lol asina India da lawriba thaudangi matangda wapum kaya phongdok nakhi Elite Higher Secondary School Kangpokpina School asigi laikhidraba founder Bungkam Kipgen gi tarani thorak suba laikhidabagi ningsing thauramga loinana ahumlak suba bhi Kipgen Memorial Mathematics Competition School asida pangthokre sangdamnaba aduda Kanglup ani khaidoktuna tongan ba sada Hills ki school singi mahairoi samari romna saruk yakhi School gi principal Sakhozam Kipgen na laikhidraba school asigi founder na sada Hills ki manungda laiba mahairoi singda mathematics po aruba subject amani haina wakhalda lairiba sing kokhanaba pandamda higher secondary school asi lingkhat pirambani founder asigi mityeng adu mapung phanaba pandamda school authority na mahaki laikhidaba nimit asida sangdamnaba asi pangthokpani haiki Lisingani ta mangada thokiba ising isauna mangan takhan khraba singi compensation pituk tabagi mayokta flood victim demand committee sandelna ngasidagi Imphal More lambi amasung district asigi maru oiba lambi singda matam kaktaba economic blockade ngasi su mafum kayada miyam thoraktuna potsai purakpa sing sek tawkhe Imphal More lambi gi thamna pokpida blockade sagotpa singna Imphal lomdagi lakpa amadi More romdagi thorakpa gari sing sek tawkhe lalonaba purakpa post sing handuna puhankhiba amadi singtha hoba yawkhe Committee ki member amana yum kai tekhibadagi imung kharadi laifam laitaduna bara lising ani samanga phawba piduna wana lainari government na pifam thokpa senfam pithuk triba phawba khongjanga si handok loi hairi 2015 na khoi ising thumba khoi kambu singne sarkar na ngasi phawba khoi action lobide adubu ngarang moi khabar dadi yum tek basmi pibire haye adubu law informang basing si pibirakte duna yarabadi athu mutamda ikai hoigi ikai khomna disi yang kom bobina su atu matamda koi thabas lokhapiu kali ngam lokhapitrabadi akoi asidi hen akan si satagni haina IST mafomda pausan sipizari Nomagi oibalem na layeng bagi camp mangasi Moregi Primary Health Center da pangthukre camp hongdopagi thoramda Moregi ADC Gojendra su saruk yakhe Voluntary Health Unit Committee, Rems Hospital, All Community Development Organization More, Nupi Khunai Tokhat Lamjing Loop More, amadi Minority Women Development Society na punna sinduna pangthokiba lem na layeng bagi camp aduda Dr. Nipan na saruk yaduna miyoi chahum nifu taruk lom layeng khi irabot dega mari lena na pangthokpa camp aduda miyoi chama hena ana layeng bagi khudong chabasu phangan khi Atom Foundation Thangap Pat Konong Laikai na sinduna aso toizam bagi taruk laksuba ningsing kumon thoram laining thau sana mahi laikon wangoi da pangthokre laikhidrabagi mifamda miyamna haikat laikat tambaga loinana khangembam ningol Sabitri amasung political analyst S Sarat Chandrana laikhidraba aso toizam bagi matangda wangangki Ima nungtilaima apunba nupilup top sipai na sinduna sama konsuba irabot ningsing thoram numinini supna pangthurakiba top sipai makhalaikai da ngarang loisin kre loisin bagi thoramda Manipur Khadi and Village Industries Board ki Vice Chairman Sagolsem Achauba Thongkhong Lakshmi Nagar Panchayat ki Councillor Rangsan Ali nupi maru ki President L Khomdon su saruk yakhi thoramgi sarwama oina isai sangdamnaba amasu pangthokhi Sagolsem Asaubana Manipur ki Kendra Kharada National Food Security Act ki kat chaba amasung sing yenbada rajniti tawribasi lairabagi takhawda sagun tawbani masi irabot ki aningba apambagi mayoktani asigumba thawram asi miyamna thinglagadi aikhoina irabot ki mitamda hailei katuna ikai khumnaba utpiged wahan thok laigani haiki
थौबाल खुनौदा सागतलिबा पावर स्टेशन असिदगी मफम अतैदा mai pinabagidamag थौबाल फौदेल gi yumlakta 33 kb tingba yaningdaba phongdoktuna फौदेल mamang lekai state highway nakalda wakat mifam chathakre IC line tingbagi mayokta sem kiba JAC gi secretary MD Akbar Alina miyam tanaramdana tingkiba thawong yaningde sarkar gi firep asi athuba matamda hongdoktuna tingliba line asi atopa mafamda hongdokpiyu firep asi hongdoktrabadi makhata na khongjang jangsinggani haiki government matam numit ke mangani pija ka matumda amuka ya haiba posi kariguma kamelamu pulak tepi haiba jana temu pangthok charpani ko JAC na Lining thau sanamahi thaugalup thawbal khekman gi ahanba mapok thorom ngasi lining thau lairem bi haraubong khekman da pangthokre thorom aduda sarang them manau bi thaugalup ki lusing purel as birahari khekman gram panchayat ki pradhan asem subol su saru yakhi Mysore ki CIIL gi SRLC auditorium hall da manipuri singi get together thorom ama pangthokre thorom aduda Mysore da tamliba manipuri mahairoi sing sakhang makhang na bagaloinena tongan tongan ba entertainment program kaya su pangthokhe All Manipur Tami Singmi upon Manupi Lupkat Amsang Dalaiba upon Balup Taranipal unit branch Singa Kusanaduna Lamdeng Awang Lekai community holder Kunagi Masak Amadi Mera Pai Bigi Tawdang Haibatinda Kanane Bami Fama Pangtokre Toramaduda All Manipur Tami Singmi upon Balupki president Soiba Momon Laima Lamdeng Maya Leka Youth Association and Library Club ki president P.I. Rajendra Singh Apun Balup Taranipal gi mutum ongbi manbi laimana maru oiba miyoi sing oina saruk yakhi Kachigao Kendra gi polling number 4/46 Irilbung Masahal gi Naharol Singi loinana Kendra sigi hane MLA oiramba Thangjam Nandakishorga apun bami famama pangthokre Tawkhat Taurangi matang da khana bagaloinana lakadori bami khalda amato oina leminaba haina yanakhi Hauzik sanabagi pau Masigi sanabagi pauda Vietnam da pangthokadoriba mangarak suba Asian Beach Games sa saruk yarunabagi damag Bhavinam Association of Manipur gi sanaroi ani Haubam Amita amasung Loksangbam Puspa khalakle National team da sanaroi taramathoi amasung official ani ngasi Vietnam gi damag India thadokre sanaroi ani asina laibak asigi mingsat purakpa oira sanu hairi Lambung Youth and Cultural Club na sinduna Maha Union Government Higher Secondary Ground da mari suba Fantu Cup ngasi haukre ngasi ahoba numit ki sanakiba match da Khurubungna Chamdel Kulen Mugol ani amada maithibe pikhi Boxing Federation of India gi Senior Vice President oina Khoibi Salam yetnaba yaudana khankre loinana Federation asigi sahi tara mari sayetna duna lakpa adu GB meeting pakthokuna yasinakre India ki boxers sing international tournament sing laibak asigi makhada saruk yaba hauragani Kunmapan Suba Manipur State Sub Junior Lad PS Mani Sharma Memorial Trophy amadi Nipumathoi Suba Manipur State Senior Lad and Sanayama Memorial Trophy Kho Championship ki Sub Junior Boys ki Champion SCESDO Hairokna Oikre Senior Men's ki Champion na ASKKA Awang Sekmaina Oikre Manipur Kerom Association amadi Nepal Menzo Pukri Mapal Youth Development Association na sinduna Sagolban Nepal Menzo Pukri Mapal ki community hall sa thariba kuntaruk suba state level as group amadi inter district Kerom tournament ki ngasi men's team gi sanaki beda Imphal West team na services po set ani amada maithibe pikhi match asida first singles Imphal West team A gi CS Arunbu services ki L Rakesh na maithibe pikhi Ani Suba Singles da Imphal West ki M Madhop na services ki L Ngantoi Babu amadi doubles ki sanaki be match da Imphal West ki TS Robert amadi A Amarjit ki Zurana services ki Suren amadi Gaurasyam ki Zurabu maithibe pikhi Jiribam da sathari ba taruk suba P Tilotama Devi Memorial 3rd Division Football League Tournament ki ngasi sanaki be match da LLFC na SBYC bu gol ahum ani de thoikre hayengku ki SC amadi Oriental Club sanagani Hauzik makataba sanabagi pau boya ningthaujamdagi amuk phangbigani ngasigi sanabagi makhataba pauda State Football thengkhang kaya thokna yethokthuna lakhiba sahi asigi taramathoi suba Manipur State League ki ngasi sanakiba match tasu khangaudana su tharakpa akanba nongna maram oiduna match sanaba loisan khidre
All Manipur Football Association Sinduna Imphal gi Mapal Kangjibungda Kumukcham Ingosa Singh Memorial Trust ni sponsor tawduna mamang thagi tang kunmari tegi state asigi masak ngarba tim tara ni thoina saruk yaduna chathariba sahi asigi tara mathoi suba Manipur State League ki mamang chahi gi State League ki ani suba position takhiba FC Jalen Sadar Hills amadi tare suba position takhiba Traukwa Kaithilga Shanakhiba match ki ahanba hapki kunthra tare suba minute chatpada khangawduna surakpa akanba nongna maram oiduna makhatana sanakhidre match asigi kunthra tare suba minute phawda team animangna goal amata chanaba ngamkhide ngasi shanakhiba match asigi matangda All Manipur Football Association amadi organizing committee gi co convener na serol thadorokrabasu thajaba yaba pawgi matung ina sathariba league asida saruk yariba team singi manager singi oiba mifam ama hayeng pangtokani hairi Association asina thadokhiba fixture gi matung ina hayeng nungthil pung ama tabada ahanba match oina nako nambun mafal amadi Neroka Football Club sangaphamga sanagani ani suba match nungthil pung ahum tabada nisha thangmaiban amadi class ha kainauga sanagani Volleyball NYBA Naurem IGO Oinam Bakhe Lampel Sana Kaitel AMYC Andro SWYC Santipur ACTL Urembam SUWC Irengbam Amadi ALYPU Patsoi Taramanga Super Sub Junior State 11 Volleyball Tournament ki quarter final Sankre All Manipur Volleyball Association Sinduna Kumalnapak Sports Complex ki indoor stadium da thasi ki tang kunmanga dagi team tara humdoi na group mari thokna khaidokuna chathariba taramanga super sub junior state 11 volleyball tournament ki ngasi sanakhiba ahanba match ta AMYC Androna SDC Samurobu set ahum sino ani suba match ta Bakhe Lampel Sana Kaithelna 11 star Wangobu set ahum sino SWYC Santipurna ALYPU Patsoibu set ahum sino Manisuba Mesta SCTL Urenbamna ICYD CCL Haikrujambu set ahum sino amadi SUWC Irengbamna 7 star Ithaibu set ahum sino da Mighty Bapiduna quarter final Sankibani Amaromda Association asina sinduna Stadium asida team tara marina group mari thokna khaidokuna thasigi tang kunmanga digi chathariba kunthratruk suba junior state 11 volleyball tournament ACTL Urembam TRYBA team A Ukhrul KLYA Nambol IGO Oinam NYBA Naurem LSA Lilong LLMC Lemapokam Bakhe Lampel Sana Kaithel quarter final Sankre Tournament asigi ngasi sanakhiba ahanba match ta IGO oinamna ICYD CCL Haikrujambu set ahum anida KLYBA Nambolna TRYBA Team B Ukhrulbu set ahum sino Bakhe Lampel Sana Kaithelna TRYBA Team A Ukhrulbu set ahum sino Marisuba match ta NYBA Nauremna YBA Ngairangbambu set ahum ama mangasuba match ki sanakhibada LSA Lilongna SDC Samurobu set ahum sino da amadi LLMC Lemapopamna NYDC Khaidembu set ahum amada Mighty Bapiduna quarter final Sankibani Hayeng sub junior amadi junior ki quarter final match sing sanagani Malom Football Imphal West District Football Association Sinduna ngasidagi YWC Malom Ground da team tarena group ani thokna khaidokuna 3rd division football league tournament haukhre ngasi ahoba numit ki sanakhiba ahanba match ta MSC Malomna SDC Samurobu goal ani sinoda maitiba pikre MSC Malongi mai papagi goal singadu NG Suresh amadi N Dorendrona match ki nifumanga suba amadi yankhai humdoi suba minute chanduna match asi mai paki league asiki ani suba match ki sanakhibada SYPA Sengmai amadi YOC Kodongpopi goal ani sanaduna draw satkre SYPA Sangmai gi goal singadu ai Somendro amadi TS Anjoina match ki taramari suba amadi kuntramanga suba minute sankhi YOC Kodong Popi gi goal ani aduna ai Somorjit amadi K Singchang nganbana match ki taruk suba amadi humpu matoi suba minute sankhibani match asida SYPA Sangmai gi Sanroi Sawan Kumar da center referee na unsporting behavior gi damak yellow card utkhi Hayeng nungthil pung amada ahanba match oina USC Kodong Popi amadi Juvenile Terra Sapamerica sanagani ani suba match nungthil pung ani makhai tabada TDC Mayang Langjing amadi YUC Maizrauga sanagani Yai School Kang
यास्कुल कांखुटना सिंधुना गोपाल देव कांचंग यास्कुलदा कांखुट मापलना ग्रुप अनि ठोकना खाइदोक्तुना थासिगी टांग कुंडगी सथरिबा गोपाल देव लिकम नॉकआउट कांग टूर्नामेंट की ngasi सानखिबा मैचदा टेका कांखुट पिसुमना थाका कांखुट थांगमैबनबु पांजल कुनिथोय तरमदै कापतुना माइथिबा पिख्रे हायेंग गोपाल देव कांखुट अमदि नंबोल कांखुट का सानगनी थागतरी बोयाय हाउसिंग असि नोमगी ओइबा इंग सागी पाव मुक फंगबिगनी ngasi nongmagi oikiba aying asagi pauda ICAR Lamphel Patagi phangba paugi matung ina ngasi gi khwaidigi sakiba degree Celsius kunmathoi dasmik taru khwaidigi ingba degree Celsius kunmathoi dasmik ani nungsitta yawba ising manilgi sang ayukta sada marfu tarani thoi nungthilda sada humpu manga oiki ngasi nong suki bagi sang 8.3 milimeter ni. Pada maroi bapa mu BJP lengak asina Congress government na toramba takot thorang kaya longthok pa duga paikhat lamba project scheme kaya ming hongdok panatana miyam gi yakhana ba thabak paikhat pangam je haina Chief Minister Okram Ibovina amohana phongdok thre Manipur government na chandok laba bill amohana website ta thagatuna miyam gi mot kauri sarkar na thagaliba bill JCILPS kinate achumba asengba bill website ta subama tamda thagat kadabani haina JCILPS na phongdok thre amadi Center State Katana Raga Loktak Park Pibam Hena Pagana Nabahona Gani Hana, Governor Nazma Haptulana Tazaba Pikre. Nasigyo Nadi, ICB Pizaba Manipuri Pau, Tangas Dulu Sinzari, Ming Tabiri Pumna Maku, Mugahana Kuzinzari. अचुंबनी मशेली बाबगी अंगक पमतो अ नेचुरल डाइटरी सप्लीमेंट मशीना अदोमगी फिराकू यामना मपंगल कल हनली लिवर्ब शिजिन नबियु अदोमगी फिराकू नहा ओइना मतम शांगना फना थमसी खंगनजबा ड्यू लेबा आईएसटीबी नेटवर्क की सर्विस प्रोवाइडर सिंगना चलिब था सिगी मनुंगदा अदोमदोंगी अतोन बड्यू सिंग सोइदना सेंगोपिनबा खंगनजरी ड्यू लेबा सर्विस प्रोवाइडर सिंगी लाइन मसादा अमु खंगलमदना सोइदना कक्लगनी मरमदुना सर्विस प्रोवाइडर सिंगना अथुबदा अदोंगी ड्यू सिंग सेंगोपिनबा खंगनजरी बा सेक्रेटरी आईएसटीबी नेटवर्क खंगनजबा ड्यू लेबा आईएसटीबी नेटवर्क की सर्विस प्रोवाइडर सिंगना चलिब था सिगी मनुंगदा अदोमदोंगी अतोन बड्यू सिंग सोइदना सेंगोपिनबा खंगनजरी ड्यू लेबा सर्विस प्रोवाइडर सिंगी